Sou. An go. Ech hoffen de Sound an alles stëmmt. Ech hunn net getest mee weess ee jo ni. Oh, Moin. do ass schonn den éischten. Hallo. Moin. Héiers mech? Wat geet? Héiers mech net? Kann ech am Grund net héieren. Waart. Okay. Ähm, jo. Wollte e bëssen probéieren, well ech dat Spill schon zimmlech ugepak hunn. Hallo, héiert mech? Ja. Einfach echt de Boss war geil. Äh, kannst du enke kucken, ob de Sound äh, alles stëmmt, ob dass een dech héiert an sou. Also ech hunn et och eng Kéier getest, mee. Okay, warte, ech hunn ech hunn TL gënnt op äh, gënnt op Twitch. Waart, check mol. Boah, décke Support hei vun deenen, déi am Channel sinn. Ja. Hallo, hallo. Ah, lol. Wo ist der Link hinzugeschickt? Er steht bei Announcement. Well E-Sport an sou gëtt announced. What the hell? Oh mein Gott. Do gëtt einfach lo einfach d'Kamera komplett ëmgedréint. Wat soll dat? Okay, chill, chill. Geht ein Dino skippen. Natürlich geht den. Ob ich den Hit werde, alles was anderes. Boah. Lucky. Ultra klar, ich bin nur pro Sekunde. Mrs. Rode platt. Ähm. Ech muten den Stream, well et zackt sech zu Ja, natierlech. Ähm, okay, Desktop Audio ass am Fong haart. Ähm, ech man einfach d'Elgato nach méi lues. An. Jo. Ech vielleicht. So. Lo am Fong auf gut Glück, ob ich dat lo gutt hikritt oder net. Oder hikritt hunn. So, ech probéieren awer lo nach eng Kéier e bëssen den Dino Skip. Hey. Gëtt et hei eppes fir näischt, freet de Blackstar. Hei gëtt et fir näischt Entertainment. Nice. An en nicen Look an den neien Update, den ech selwer mol nach net gespillt hunn. Äh, Nee, nee. Wat ass? Hu grad eppes gelies. Ech schreiwe grad mam Jiggy Jazz. Weess de wéi gutt deen ass? Nee. Okay. Ähm. Ja. Boah, ech sinn déck agerostet op jidde Fall. Op jidde Fall probéieren ech elo nach eng Kéier bëssen Dino-Skip, well ech mengen ech hätt jo dann nëmmen eis Lucky. Oder ass, nee, nee, dat ass souwisou net gemaach ginn, oder? Boah, gouf easy verkackt. Boah, geil. Okay, dat wär awer duergaangen fir d'Cutscene ze skippen. Oh. Ja, okay, ech hunn enke gekuckt, ech sinn nach nicht hart, hart genuch. Geet net. Okay, dat schneit jo och der Gut, dass dat geht. Auf jeden Fall kommt et awer ziemlich oft hin. Okay, also ich mengen Versteet ass jo elo net de schwéiersten Deel. Also kann ee roueg scho mol weidergoen. Mee my movement. Damn. Ech mengen, et muss een e bësse méi oft spillen, fir dat gutt ze kënnen. Kann dat sinn? Wéi ass deng Meenung dozou? Muss een e Spill oft spillen, fir dass een et gutt kann? Hm, keine Ahnung. Ass der, ass der Movement da lo fir Speedrun-Verhältnisser scho krass oder net? Iwwerhaapt net. Nee, well ech kann dat iwwerhaapt net aschätzen. Fir mech gesäit et richteg hefteg aus. Sou zum Beispill den Dino Skip, ech war sou what the fuck. Mee keine Ahnung, ech. Naja, mee Dino Skip, dat ass jo Skip, dat ass net Movement. Sou am Fong Movement ass nëmmen wéi schnell s de eben, also wéi eng Route s de hëls, also wéi effizient s de deng Routen hëls einfach. Wéi deng. Gudde Bonjour. Oh, an do ass nach Hey den Leo. zweeten. Moien Leo Luxo. Moien Relvoy, moien Gayputzen, wéi geet Iech? Nice. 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 Nice dude. Ich spiele e bëssen Time Trials. Okay. Nice dude. Nice dude. Okay, nee, please don't. Please don't nice dude in stream. Okay, elo probéieren ech erëm den Falke ze kréien, oder wéi och ëmmer ech deen nenne soll. De wat? De Villchen. Ah, deen. Weißt du? Okay, kucken, wéi schnell ech dohinner kommen. Oh Gott. Nee, sicher net. Ja, bal. Ass grad laanscht geflunn. Décken trauregen op jidde Fall. Das, das praktesch äh, Delayed Reaction mat äh, 20 Sekonnen Delay op YouTube. Gell? Dick nice. Dicke nice Tube. Boah, den Update, dee mécht sou richteg komesch Saache, gell? Wierklech? Ja, heiansdo gëtt d'Kamera einfach komplett ëmgedréint, sou what the hell. Äh, jo, hei mol Backup. Ech muss nach eng Kéier genau kucken, wéi ech d'Hand elo wierklech maachen. So. Wat déi perfekt Route fir mech elo ass, déi méiglech ass. Also vum Skill hier. Fënnef Zuschauer. Krass. Krass. Boah, zweet Kéier. Damn. Dofir, datt dat Spill 1000 Joer net méi ugepak hunn. Okay, 4 Zuschauer hunn da verscheucht. So ass deng Schold. Oh Gott, what the hell. Kuckt net an 20 Sekonnen an de Stream, merci. Kucken ech express nach méi. Oh mäi Gott. Wann ech net mol méi dat kann, hoffnungslos. Oh Gott, Movement on point. Äh, wat maan ech hei? Hëllef! Nëmme Schäiss. Ja, ech muss erëm puer. Ech muss erëm an de Feeling kommen hei. Ja, dat mierkt een. Du hues, wéi vill hues du nach? Ee Mount, ne? Oh. Äh, wéi vill sinn et? Ja, ee Mount. Ee Mount. 23. Mann, ne? Gutt, dass mer den Datum wëssen. Hat jo gëschter am Zufall. A mengs du, ech erënnere mech dorun? Oh, net mol dat kréien ech hin. Come on. Wou denn? Oh mäi Gott. Oh Gott. Wëssen 29 Sekonnen, wat du mengs. Okay, am Fong wollt ich das halt nicht. Oh Gott. Boah. Hm. What? Okay, also. Héiert sech mal un. Rip. Ja. Lo 20. Mam Kugelwilli. Dat war wierklech drol, gell? Okay, an dann. Oh, what? Äh, oh, safe, safe. Okay. Hallo? Really, please. Ey, Lemao. Nice, dude. Ja, so verzweifelt. Mhm. Den ganze Zeit bei Time Trials ëmmer erëm déi éischt 10 Sekonne vun Tolls Hafenstadt. Well du hast direkt bei der éischter Kéier so e klenge Grasfleck, deen ee mat engem komischen Drift Boost plus Hop iwwersprange kann. Aua. Einfach heiansdo hin, mee da failen se einfach dono an der Ronn an das, also, am, Mm. ja, das ist mega mies. Okay, ech si grad bei der Sphinx, déi een net méi wierklech skippe kann. Oh nee, ech hunn de Bossfight. Also clippe kann. Oh, ech hat sou e gudde Run vu Plains gehat op Spectre Knight an ech hunn de Boss verkackt. Mies. Miesen. Einfach F1 drécken, oder? Oder Ja, nëmmen mee ech F. hunn S-Train nach net ugemaach, wann ech sou e bësse méi eppes héieren. F1 oder nëmmen F fir to pay respects, weess de? Fir rip a run. Ech weess iwwregens grad guer net, ob meng meng Rot sou wierklech ze old lo ass fir deen Update oder net. Hues du net um Discord gecheckt? Ah, ech. Wat ass lass mat mir? Firwat verkacken ech déi Bossfight? Ja ech hunn sou, ech wosst mol, also ech weess halt nëmmen dass e puer Clips nëmme ginn, mee déi affekte mech souwisou net. Ah okay. Also well ech, ech man souwisou d'Clips net. Egal, ech probéieren mol einfach sou. Geet jo am Fong och éischter dorëm ze wëssen wéi dat Spill iwwerhaapt ëmgeet. Majo, genau. Ah. Okay. Wish me luck. Wat mëss du? Ech probéieren am Kugelwilli direkt uewen den Ding. Ey, Lema, ich hab instant hin. Ja, éischter Gléck, ech konnt och dein Hal op Skip ze first. spoilen, hal op ze spoilen, ech wollt grad kucken wéi et geet. Nee, ech hunn och äh, Ah, nice. Mee Dino Skip konnt ech och instant. Mee ech probéieren elo nach eng Kéier mam Kugelwilli. Mee mëss du grad en Timed Run oder probéiers du just? Nee, nee, hä, ech géif jo net hei fortlafen sou vum Dinges. Ech weess jo net. Nee, nee, net hei. Ech probéieren am Fong nëmmen nach eng Kéier sou d'Route ze goen a sou. An sou checken wéi dat Spill. Okay, after pray respect. Rip. Hm. Ah, jo, grad gesinn. F. Ja, safe. Oh Gott. Oh Mann. Okay, ich muss um dem Wat bass du schlecht! Ja, rip. Ech jugéieren obwuel ech dee Spill nach ni gespillt hunn. Wat bass du schlecht! Du bist einfach jo ech weess. Dat ass dat Geilst. Mann. Wait. Also ech ech fannen zwar krass wéi wéi krass du bass, keine Ahnung. Weess net genau wéi schwéier et ass fir op mannst mol däi Movement ze kënnen, du fënns dat iwwerhaapt net krass awer ech schonn. Den ass och net. Mee dat ass deen ass well deen esou ausgesäit. Ja gesäit Du bei Shovel Knight ass genau esou, d'Movement gesäit krass aus, ass bësse schwéier um Ufank, mee dono gesäit einfach krass aus obwuel et easy ass. Oh ok, da konnt ech zwéimol hannerteneen hin. Dee Kugelwilli deen huet mech schonn eng Kéier komplett gereckt. Nenns du déi wierklech Kugelwilli? Ja keng Ahnung, nenn déi halt esou. Dat ass Bullet Bill, please. Same same man. Same but Same different. same nee. Same Willi but okay, different man. Willi net okay. Nee nee, same but different. Ah, same Oh, okay, dreimal hannerteneen. Mengt der ech kann deen? Nee. Okay, na okay. Äh, de leschten awer wor awer knapp, ne? Ja, ja, war mega knapp dobäi. Mann. Nee, ech hu kee richtegen. Okay, deen dote war easy. Ech hunn net wierklech eng Aud eng Visual oder Audio Cue oder iergendeppes esou déi ech maachen dowéinst. Ech maachen dat auf gutt Glück. Ah, ja. Mee wann een do sou e System fir sech selwer mécht wou een et ëmmer hikritt, dass een ëmmer eben am nämmlechte Rhythmus schnell mécht an dann, oh Gott, okay, dat doten ass verkackt. Mee iergendwanns kënnt, wéi nennt een dat op Lëtzebuergesch, Muscle Memory. Ja, ja, mee RIP. Ja, ja, schéi verkackt. Ja. Am ab enger gewësser Präzisioun ass Muscle Memory och ni sou effekt also keng Ahnung wann sou ultra präzis ass dann ab enger Ja, nat gewëssen ja natierlech, mee et hëlleft awer. Ja ja klar. Ja, mee bei deem ech bei ech fand mega schwéier bei deem Bullet Bill Dingens do eng Maske Memory ze fannen, well et muss een halt einfach op den op de richtege Spot fueren, wou een dat kann. Ja mee soubals du soubals du de richtege Spot hues, do do kënnt awer Well du muss jo och do du rausklammen. muss de Mouvement dann nämmlecht awer fir dann erop ze kommen. Do Ja mee de do Problem hues ass du du den Hint. du däerfs net an d'Mauer kuck elo wanns du an de Stream kucks, ech knallen mam Bullet Bill an d'Mauer an da geet et net Ja méi. gesinn ech. Ah ja. Maja, an dat heescht, ech muss genau virun der Mauer muss ech äh, rausgoen. Ja, ja, ja. Maja, an dat ass. Schwéier. Ja, ass logesch, ass logesch. Well d'Perspektiv ass och e bësse kacke mam Bullet Bill. Mee dat ass och déi, jo, du du kënns jo vun der Säit, dat mécht et e bësse méi schwéier. Ja. Ech hat den heftegste Mario Kart Unlock gemaach. Goldene Gleiter, 5000 Münzen. Damn. Nice dude. Also dat ass scho Mindestkonditioun fir bei CB matzemaachen, also wann s déi net hues, muss de net matgoen. What the hell war dat Mario, please? Ja, am Fong well de Gleiter egal ass, kann jo dee am Fong mar aklaken. Nee nee ass net egal, net fir d'Äll. D'Äll si Golddigger. Dowéinst gëtt och Werbung geschalt. Net. Wow. Wou mer virdru vu Muscle Memory geschwat hu, gëtt elo bëssen Geometry Dash gespillt. Oh Gott. Oh mäi Gott. Okay, genuch vun deem. Kee Bock méi op Bullet Bill. Ee Kaktus trainéieren. Dass du déi ganz Zäit Kaktusse pro Meter ronderëm. Boah jo, déck déi gutt Idee. Ass déck schwéier. Du muss, ech muss déi nëmme rëm zréck. Nee wierklech, ass se schwéier? Nee. Ok waart, ech maachen deen erëm op seng Plaz, ginn e bësse fort a laf erëm dohinner. Ok, genuch. Genuch Troll. Oh, lol. Was mach ich? Krieg ich den? Nee, oh mein Gott. Oh. Wie viel sind überhaupt Sterne? Oh, ich finde schon genug. Lel. Wann ich glitch. Ja, Sperren, wéinst äh, Sperren. Okay, keng Ahnung, also Sand muss ich halt gucken, ob eng rot vielleicht besser ist, die ich auch hikriegen. Hm, weil von am Fong. Keine Ahnung, let's go. Bei mir ass, hey, what the hell? Gucken wir weiter. Okay. Ähm. So, Lake. Ass lame. Lake I sleep. Bowser's äh, insane. Insane Action. Mat Kackbosser. Boah, ech wëll zwar elo wierklech wëssen, ob ech de Mecha hikréien. Okay. Gumba irgendwie. Ja, das ist cool. Space Gumba. Oh ne. Okay, huet kee gesinn. Also okay. Äh, huet och kee gesinn. Also okay. Du awer schon. Oh, lo och schon. Nein. Oh. Mir bëssen déif getaucht war. Okay. Okay. Ich hoffe, ich kriege den Jump aus dem Wasser, wenn sie sind. What? Okay, ass okay, ass okay. Wat ass geschitt? Näischt, näischt. Wir wëssen gläich. Wow. Ass okay, ech hunn et gesaved. Oh, ech probéieren déi ganz Zäit an der... Hä? Oh mein Gott. Press F to pay respect. Oder? Oh man. Blackstar, Cactus op den T-Shirt vun Tell ze drécken. Bescht Idee ever. Am Fong. Ja, also wierklech. Ech si grad iwwregens gestuerwe bei dem Boss. Ja, wou gesinn. Wat? Dat war dach nimools den Hief! Wéi? Dat war dach nimools den Hief! Wéi? Wéi? Dat war dach voll de gudden Timing. Ah! Ech hunn Angscht vum Boss. Oh nee. Oh! Leben am Limit iwwregens hei. Oh Gott! Easy, Mann. Easy. Zweet Kéier. Mat engem Liewen. Nice, dude. Ech kann net ophalen mat deem Nice Dude. Dat ass méi schlëmm wéi eng Krankheet. Ok, chill. Komm net. Wär méi schlëmm wanns de eppes op Franséisch giffs soen. Tranquille. Oh Gott. Ok. Ähm, den Boss soll net sou schwéier si fir mech. Wat war dat? Boston einfach fortgeht. Horace. Horace? Horace. Horace. Oder? Den. Lol. Ah, fuck. Wenn die Krypto keinen Namen hunn. Den 1.2 ähm, vun Mario Odyssey Speedrun Any Percent Weltrekord ass eng Minutt. Ah, deen. Mee am Fong ass dee lo nach kee wierklech gerunnt, dat si 7 submitted. Entweder déi si grad umgaangen ze sub, also sinn umgaangen ze verifyen oder sou. Am Oder Fong vläicht wéi nach ëmmer amgaangen ze 1.2 looten. rauskomm ass, konnt een am Fong World Record souzesoe kuerz hunn, also wann ee schnell genuch war, well du hues einfach schnell e sub, ee submitted an dann war nice. Ah, Black Knight fressen ech. Ja, mee dann huet een null, null Pride äh, und äh, Rekord. Ja, mee who cares about pride man when there is Kappa Pride. Okay, gutt. Ah ja, Jumpless Any Percent ass iwwregens och RIP. Wierklech? Ja. Oh nee. Also cool d'Root muss, also et gëtt déi Kategorie net mol. Ja, mee et war, et war onoffiziell vu verschiddene mëlle Leit gemaach. Ma ja. Hey, wéi soll dat goen? Et geet. Ja, Ass wéi? nerveg, mee et geet. Ma du kriss e klenge Boost wann s du d'Käpp zum Beispill no vir balancéiers. Wann s de drop gees, dann gëllt dat net als e Sprong. Ja. Also, lol. Wat een als Sprong nennt ass alles wat vum Toilette geschwommen ass. Also also et geet wahrscheinlech nach, awer das et mécht ee jo och mat also et ass jo Bug ginn, dass wann s de mat NPCs geschwat hues, also du misst iergendwéi Dass dein Jump net gecounted gëtt an s de trotzdem mat NPCs an mat NPCs schwätze wolls, wäers de gesprongen, well du drécks jo A wann s de mat engem schwätz. An da gëtt dat als Jump geholl. Dat heescht wann s du een NPC uschwätz, Gëtt dat als Jump agespäichert? Ja. Dat he, an du bass guer net gesprongen, weess de? An äh, dann ähm, gouf et eben sou e Bug, wou s de ähm, konns maachen, dass de NPCs uschwätze konns an trotzdem net äh, hä? Was ich grad no uewe gesprungen? An trotzdem net äh, oh, ja, nee, hin. Dat ass schwéier dat ze speedrunnen. Beim Schwätzen an dann och nach probéieren hei iergendeppes hinzekréien, geet ja iergendwéi net. Weess de, also also Smalltalk ass easy, mee ee Wann s de komischen eppes Trick erkläre erklären, soll. ja. Also du muss iergendwéi sou e Bug maachen an dann gëtt et awer net gezielt als Jump an du kanns trotzdem mat engem NPC schwätzen. Dat ass alles Crazy. wat ech mitgekritt. Einfach schnell resüméiert geet besser. Ja, einfach schnell äh, da. Ja. Punkt. Iwwerfuerdert. Dat war iwwregens elo sou hallef Autopilot bis elo. Okay, geet awer bis elo also. Oh nee, oh, ech haassen déi Bossfight. Weess de nach wou ech der sot ech géif e Quick Kill op Black Knight hikréien? Huel dat zréck. Ech kréie déi guer net méi hin. Oh Gott. Okay. So, wir probéieren eng Kéier. Ähm, Blackstar, du hues am Fong näischt verpasst, ausser dass de Loudvoyant méi gescheit ass. Ja, merci. Gär geschétt. Ech hat souguer virundeems ech Paus gemaach hunn probéiert deen Jump hinzekréien deen ech elo probéiere wäert, also wat Cancel. Woah holy shit, firwat hunn ech ech hunn wann een hesitated okay. Am Fong ass et guer net worth, wann een e wierklech net gutt kann. Yep. Ech krut en hin, lel. Nice. Da kënnt een hei un an dann am beschte sou an dann nach eng Kéier en Dräiersprong. Dann op déi heiten an dann bei d'Nuss. Ouni ofzefalen. War clean. Ja, war clean. Oh Gott. Ähm. Kucke mer mol wat geschitt. Nee. Schéin! Am Fong. Schon. War clean erofgefall. Oh Gott. Dat, dat ass schlecht, wann en eroffällt. Dann ass hei sou Gëft. Ah, scheiß Black Knight. Oh Gott. Okay. See ya. Kuerz AFK, dat dierf ech guer net. Wat maan ech hei? Adi. Dive in nothing. Net schéin dat doten. Ne, absolut net. Hey, ech kréien deen awer, also deen E-Sprong kréien ech mega gutt hin. Ja, ech gesäit een, mee de Rescht net. Den een Tim. Sprong net. Oh mein Gott, ech hunn awer gehofft, dass en näischt Ech si seet. Brain AFK an hunn dat verstan. Ja. Ech hu scho gecheckt, wat ze mengen do war. Dat schwätzt net, well se ze vill un sengem Spill ass an dann héiert en Oh den richteg Schäiss. Mee Dat ech si war sou genau tëschent mech op mäi Spill konzentréieren an nolauschteren. Dat heescht, ech sinn weder gutt a mengem Game, nach kann ech iergendeppes zur Ënnerhalung bäidroen. Merci. Merci, dass du do bass. Dat war iwwregens mega close, deen. Mee et geet am Fong. Schon näischt giess. Nice, dude. Gëtt mer nogeholl, Mann. Gönn der. Wat wëlls du wissen? Fucking Baguette. Mann. Oh, lecker. Ech hat dem Oliver sou am Bus erzielt, dass ech ultra Bock hat, mir bestellen jo op Freides. Jo, ech hat lo ultra Bock op sou Chinesesch oder sou. Da sinn sou, an deem mat Baguette kommen, dann eskaléieren ech an da kommt da mat Baguette. Also ech fannen jo nach ëmmer dass deen Bowser Forest ze einfach ass. Nee, ze einfach fir Mario net, mee ze einfach fir einfach ze sinn. Ok, hunn ech alles verstan. Mhm. Okay, Forest geht och nach. Also. Ich weess net ob ech an engem Run lo géif wierklech den den Sprong do man, well am Endeffekt ass e lo fir mech net wierklech, also ech sinn net consistent genuch, dass et mer villäicht de Run verkackt. Ja, an et ass och spéit am an der Route dran, weess net onbedéngt eng gutt Idee. Spéit. Am beschte sou 20, 25, ech weess mol net wéini e wou ass, also. Wien huet denn déi Kuerzbeschreiwung geschriwwen vum Stream? Ween da Ass wohl? net den Ben? Natierlech. Ja, am Fong, wéi Cute. soss denn? Ja, cute! Keng Ahnung, dass en sech ëm eis këmmert, fann ech, fann ech nice. An da steet nach sou, weis eis e bëssen den Impact vun der neier Déngens. Da mengst du duerch, eben du hätt es geschriwwen, mee dat ass null däi, däi Stil fir iergend e Saz ze schreiwen, awer goodness. Ech kann dat net mol maachen. Dat ass am Fong déck schéin, et wëll ee sou Metro esou an wéi um Ufank First Playthrough war sou Metro, oh ech wëll am Metro man, Metro ass déck cool sou an dann kommt kënnt komplett Enttäuschung, du fäls eng Kéier erof, du muss Lost maachen an da muss nach géint de Bowser kämpfen oder ëmgedréit, jo lol fir d'éischt. Wat och ëmmer. Ja. Fir d'éischt Bowser bekämpfen an dann nach op Lost an da kanns de réischt am Metro sou. Rip. De Quick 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 Quickly ja. Quick Kill Quick Kill Um Bowser klingt un. Aua. Okay. Aua. Kréie mer e Fetten. Ech hat iwwregens grad kee Bock mat menger lénkser Hand ze rosieren, dowéinst ass déi riets sou off gaangen. Runnen, net speedrunnen, net lazy runnen. Egal, ech will halt sowieso einfach sou, well ech einfach sou. stierwen. Lazy Run. Ob dat, also ech fanne schonn, ähm, Blackstar freet, ob dat fir déi lëtzebuergesch Fighting Scene gerecht ass. Well, well, well Smash 4 mécht et net. Well Smash 4 ass kee Fighting Game, gell? Ja, dat has mer schon eng Kéier erzielt. Mann. Wirf mer dach den Hutt. Hä? Wirf mer dach den Hutt. Nee, du wärst sonst Slayer. Oh mein Gott. Ich bin jetzt fit. Ich muss mir ja so einen Kopf. So, genau so. Boah, hast du gesehen? Einfach sein Herz drauf gesmashed. Yep. Und dann muss ich schnell los. Äh. What? Ah. Also den ich geh bei dem Boss wirklich nicht, nicht schlau. Okay, also schon ganz am Anfang muss ich instant mega schnell springen und dann oh mein Gott. War knapp. Oh. Oh. Geil. Ah, so. Okay. Kriegst du noch immer den echt mit dem, ne? Nicht mehr fast, wie das Sonic. Ëmmer. Oh nee, ja, stimmt, du willst wahrscheinlich älter bist. Logisch. Oder die Hitbox gesehen. Die war geil. Die wird nicht so viele. Oh Gott. Oh mein Gott. So, oh Gott. Oh, was? Das, das, das nenne ich eng Bullshit. Ja, mir wann een, ech sinn iwwregens grad, hunn ech mech extra ëmgeschwéiert nach eng Kéier ze probéieren. Ähm, Mario Krieger schreift Go Oli an der Rip. Nee, dat ass ganz okay, dass ech rippen. Well ech Vergiess nicht, eise Stream ze disliken all dës Leit 2020. A vergiess net, dass ech dass den Titel ze liesen gouf. Hä? Hä? Oh, de Boss. Soll een deen iwwerhaapt verstoen oder? Okay, wat Probéier net. Oh, Oliver. Hä? Das ist Mario Krieger. Oh. Ah, kennst du das? Vielleicht, aber ich kann mir net ënner Mario Krieger. Steven! Also ich hab ich hab gesehen, aber. Ah, Steven. Ah, Steven. Steven. Oh, äh, live. Was? Was war das menger Säit? Not pro net. Oh, what the hell? Nee. Steven die ganze Zeit. Das ist deng Schold. Ah, Steven steht direkt dono. Hä, sinn ech domm? Ma ja. Vergiss net eise Stream. Ah, ja, ja. E weidere Grö wéi kënnt Announcement hei. Leak am Stream. Allen. Ulalalala. Damn, nëmme wann een déi gutt Streams kuckt, ka weess ee wat lass ass. Oh nee. Nee, dat maache mer net. Boss, ey. Das wird nicht. Ich muss einfach den Motor. Goen an dann driwwer sprangen. Mee firwat kréien ech de Kack net? Aua. Keine Ahnung, den verstehen wir gar nicht. Da möchtest du schnell wie möglich dahin, dann kannst du Taste laufen und dann. Ja. Genau dat. Genau dat maachen. Geht Post, gell? Ah, mein Gott. So wie du dein Boss gekriegt hast. Ja, okay. Éischten Hit, instant, also first try. Lo mech mer dohinner. Ja, net wonners den éischten Hit, den ass easy. Ja, mee schnell, schnell Hit. Ah, sou gutt. Ja, wéi, hä? Jong, wéi wäit ass den, oh. Kuck einfach mol, kuck einfach mol wéi laang dem Bowser säin, säin Aarm grad war. Oh, ech kéint en Äh. Ja, genau so. Mit direkt Ah, Nee, läuft nicht. Leeft ni eppes. Ech war grad nëmme sou hallef bei der Saach, déi ganz Zäit op der nämmlechter Plaz geparkt. An ech se op eemol einfach gepackt an ass et quasi, jo, wat fir Donnerbahn op der war an dem Modus ëmmer wou ze stierwen. Sou, kee Bock méi op Bowser. Ech hunn elo sou alle vill kritt. Lel. Muss op jidde Fall méi oft man. Wéivillte Bowser ass dat am Fong? Wéi? Éischten, zweeten oder drëtte Bowser? Hä, éischten? Wat weess ech, ech si schlecht am. Sinn der laang gaang haut. Hat scho gehofft et wär fäerdeg. Dreckeg. Hun iwwregens rausfonnt, dass der Title vielleicht okay gesinn. Das, ja, ich wollte gerade so, dass mir liicht ass, also stierwen instant, well ich komplett failen. Also net mol dat maache wat ech wollt. Ah jo, ja, schéi gemaach. Ech wollt am Fong mee eben sou. Geet dat iwwerhaapt? Nee, wëss ech natierlech. Ähm. Ech gëtt awer eng aner Method wéi déi déi ech benotzen. Ech weess net ob se méi einfach ass oder méi schwéier. Okay. Ups. So. Oh mein Gott, ich bin dumm gespielt. Oh Gott, wat man Steven. Oh nee, wo sinn ech lo? Oh nee, wou sinn ech lo? Oh nee. Okay, ech däerf dat op jidde Fall net soen. Das hat auch ein bisschen einfach. Oh, ah ja, do steet een. Oh mein Gott. Dat trollt mich dat Game. Ja, dat ass net cool. Nee, ja doch. Okay. Oh. Die Bahn. Oh Gott! Ëmmer déi kuerz Panikattacken. Déi äh, Blieder an dem Game sinn iwwregens déck nice gemaach, d'Collisions sinn on point. Okay, d'Fro ass elo, ob ech dat heiten hikréien. Easy. Also genau. Also, das kann den einfach so den Unterschied zwischen mir an gute Spieler. Hm. Lost ass lame. Also am Fong net, awer Lame. Am Fong wou net? Ja, keng Ahnung, ass komesch, ass sou kuerz. Metro ass zum Beispill geil. Well do ass e Wiggler, deen ech ëmmer threecycle, well ech sou gutt sinn. E-Sport. Hey, what? Okay. Ech hunn de Game gebroken. Ech weess net wat lass ass. Esou Shovel Knight. Ech hunn mat Astrain och falsch Saache gemaach a lo ass alles futti. Collisions ginn net méi, ech sinn an enger non-existender Stage, dat ass komesch. Hä? Wéi? Wéi wéi? Du kanns an enger unexistender Ma nee, ech sinn net an enger unexistender Stage, ech sinn nach ëmmer am Spectre Hub, mee ech sinn, dat ass komesch, ech ginn automatesch gewarpt an enger Cutscene, Scene, an do ass Collision an Camera komplett gebroken an ech komme net méi raus. Dat ass sou komesch. Du hues de beschte Shortcut ever fonnt. Kappa. Nee, mat engem Hacking Tool natierlech, ne? An PN, oh, NPCs si komplett dout, also falsch. What the fuck? Oh, muss de Spill ebe restarten. Ech hoffe just, dass ech mäi Save File net corrupt hunn. Dat ass ganz schlëmm, ech hat näischt drop, mä net sou. Äh, das ja, ah, okay, Save File restore. Alles gut. Ah, what the fuck? Ech mengen ech hun Loot-Dingens geduplicated. What? Wat ass déi Kamera an deem Raum? Dat ass komesch, ne? Allen! Ma en plus du has d'Perspektiv, dat ass dat Dommst. Can you not? Hä? Please. Sou komesch war se awer nach ni. Wierklech? Jo, gefüllt Aber bei virdrun do war et 100 Pro den Update. Déi, déi, déi Kamera hat ech ni esou zréckgesat. Egal. Oh, am Fong sollt dat sou Minisekonnen saven, mee ech fand net oder sou. Never mind. Minisekonnen. Vläit och Sekonne ginn, déi ech nicht weess. Oh Gott, dat sinn Cancer-Boss. Oh, réischt grad gesinn, well ech ëmmer verschwéinen sinn um Stream, lol. Wat? What? Wat ist dat? Oh, ech krut den äh, Manipulation mega gutt hin, was geil. Nice, dude. Ah, ja. Ja, das ist gut. So, lo geet nëmmen drëms, ob ech dat Ma et geet ronderëm sou, dass den Boss guer net treffe kann, well dann am komeschen Aggro ass. Die Kamera ass eweg. Jo mee normalerweis muss solls de net esou spillen. Ja mee trotzdem. Ja bon. Two Cycle Boys. Ah Jesus. Einfach Basic an dësem Run. What the hell? Two Cycle. Wees du awer bal verkackt. Ja bal, mee saved, saved boys. Yep. Wees du wat ech nennen mäi Save File einfach Uuh! So, zweeten Deel vum Metro. Let's go. Dat kënnt mer eng Kéier probéieren. Also, drüber schéissen, da lafen. Wéi kanns du kanns du et erëm probéieren? Du hues jo schonn éischten Deel gepalt. Ja nee, mee ech ka jo se maachen als op. Ja gutt, dat war zum Beispill schlecht. Ah, se bleiwen d'Moons nach ëmmer, och wann s de Dark fäerdeg hues. Ah nee, nee nee nee. Ma, Ech da si bei kanns du se engem net nach aneren. eng Kéier tryen. Okay, wait, what? Nee. Nee, et ass jo, ech si jo bei engem anere lo. Ah, okay, okay. I didn't get it. Me stupid. Ass net gaangen. Die Perspektive och geil. Das ist mal. What? Oh, please. Geht guer net. Nee. Stop it. Boah, das vill ze schnell. Nee. War schon viel zu lang. Okay, geh Bock mehr. Ah, ich hasse mein Leben. Ich kann RC Car nicht, please. Was für? Ich muss RC Car. Ah, oh, der ist 10.000 Mol eng Kéier ronderëm gefuer. Oh mein Gott, stimmt, ech lo wierklech an déi ass. Kann nach net sinn. So, lo gi mer bei de schéinste Stär am Liewen. Firwat ass dee Stär dann méi schéin wéi déi aner? Mal kuck Ass dat Stream. Diskriminatioun? Nee, nee, kuck de Stream. Ja, mee grad man je Boss also. Ah, deen. Oh, wéi süß. Change his mind. Ja, gell. Sou einfach e klenge Bléck an da gesäit een den Mann an oh, wéi süß. Dat ass fucking Ben Schranz, Mann, wat wëlls du? Jo, ech weess. Gëtt näischt Besseres. Du sëtz dech dohinner an d'Zäit denkt sech sou, Wow, du bass guer net sou oft hei, ne? Also, hei kriss de Stär sou. Äh, Moon, Moon. Ech sot grad Moon Moon, ass dat. Ok, egal. Huel zwee Enn ewech an ma Akai dobäi, dann hues de mäi favorite Speedrunner. Obwuel guer net. Moon Moon net irgendwie sou en Overwatch Pro? Overwatch ass sou laang wéi breet. Nee, mee ech mengen dat deen. Ah, okay. Sich mol bei Youtube no. Nee, dat ass deen. Mee seng Community ass trotzdem AIDS. Net sou wéi Mumu Akai seng. Seng Community ass geil, well hien och e coole Guy ass. Äh, wat muss ech hei maachen? Ah nee, dat ass kee Pro, dat ass einfach nëmmen ee vun deenen Museil-Kollegen do. Ja. Ech, ja, verwiesselt. Hallo Boy, wéini spills de Spectre Knight? Spectre? An zwar äntwert mir. Answer me! Ech si grad beschäftegt. Okay, whatever. Wand. Ech weess, du wëlls ni maachen. Mee dude, dat ass wierklech gutt. Probéier dat. Hä? Rolling through the dark. Casually on a. Okay. Ah, putain. Ah, nee. Oh. Wéi, du gesäis näischt, bass du blann? Nee, Perspektiv grad, also ich bin halt. Ja, das ist gut, ja, ich verstehen. Perspektiv an dem Game ass séit. Okay, warte. Okay. Ich sehe schon halt, der dreht mich ëm und macht so. Ja, da kriegen wir doch hin, oder? Blind Run, also mat blindfolded. Dat ass mëll. Bumpen ech do nach eng Kéier. Blind Run ass am Fong u sech och mëll. Net blindfolded. Wow, kann een nëmmen eng Kéier maachen. Ja, mä ass awer mëll. Da komme mer bei en anere. Oh nee, dat war mega domm. Muss am Fong fir d'éischt den anere maachen. Oder mécht dat en net? Hä, dat mécht guer keen Ënnerscheed, dat spacken ech am Fong. Ja, muss een net. Am Fong net. Ah, so. War grad beim OTAP. Official Name vun dem NPC iwwregens. Net. Hm? Den OTAP. Jetzt hat guer keng Ahnung vu wat ech schwätzen. Nice. Ech awer. Ja, wat gëscht war grad mental net do. Ech kucken de Stream an ech si mental bei der Saach. Du? Wierklech? Hat geduecht du wiers Du. Wierklech. Ey. Keng Beleidegung an deem Stream. Kappa. Dat ass net Beleidegung, dat ass eppes wat doch wouer ass. Nee, ech hu mäi Fick dech gemengt. Eng béis Wierder. Dat sot der vun nach eng Kéier. Hä? Einfach nach eng Kéier. Nee, ass wierklech drop bezunn. Nee, nee. Mir, mir kréien hei Age Restriction, gell? Ma. Genau déi. Hu grad gemierkt, ech si bei 155 Stonnen op GTA 5. Age Restriction op engem fucking Mario Odyssey. Hal op mat de béise Wierder, äh, béise Wierder, béise Wierder. Ja, ja, mee. Toxic. Richteg béise Jong. Kann dach net sënn. Sinn deng al Streams nach ëmmer hei online? Deen een deen ech gemaach hunn, jo. Ah sou, ech hues der méi gemaach. Nee, ech hunn der zwee gemaach, een ass gelöscht. Mee et ass kengem opgefall. Awer elo weess ech rëm jiddwereen. Nice. Äh, wat man ech hei? Falschen Knäppchen. Aua. Also ech muss. Äh, net sou oft pumpen, glaub ech. Hei muss een nëmmen enke ganz kuerz an d'Richtung vum NPC goen. Hä? Geet am Fong soss ëmmer méi schnell. Muss een anscheinend lafen no. Ech konnt nëmme ganz kuerz nëmmen no vir goen an dann konnt ech scho mam Shopkeeper einfach schwätzen. Ja, Shopkeeper hunn ech dee grad genannt. Wat, wat soll dat soss sinn? Igloo Man. Ja Mann. Igloo Man, soss guer näischt. Ech fannen déi mega süß. Ja, déi sinn déck sweet. Déi sinn déi fett. Lol. Au, mee du hues se net gesinn wéi se racen. Dat ass geil. Et ginn fett Leit hei. Soss kritt een Fat Restriction vu YouTube. Ja. Wat maan ech hei? Iergendwanns gëtt d'Welt sou butthurt, dass alles restricted gëtt. Mir hunn zwar nëmme 5 Zuschauer, awer dofir 4 Likes. Dat ass eng krass, krasst Verhältnis, Mann. Wow. Wat? Ech zielen eng Kéier op, 80 Prozent, Mann. Oh. Deen een, deen nach mat nach nokuckt, deen nach net geliked huet, deen liked elo ganz geschwind. Merci. An dann gläich gefält mer gesinn, dass de fortgaangen ass. Gläich erëm nëmmen nach 3 Likes. Dat sinn ech bestëmmt. Ech kucke mäi Stream, lol. Mee, oh. Ech hunn iwwerens grad richteg domm gefroen, an huet den. Sexy. Geet net duer, mengen ech. Firwat hunn ech grad guer keen Delay? Ech hunn direkt den Death gesinn. Well ech et net echt gutt gesot hunn. Ah. Ëmmer sou. Mach einfach Commentary dat nëmme sou op déi Saache bezunn ass, déi 10 Sekonne virdru passéiert Du verrecks sou, oh merde, an dann ass et einfach fir eis komplett perfekt a jiddwereen deen nokuckt denkt sech sou. Okay, also dee Raum, ech verkacken et einfach. Mee wat soll deen Boy do? Du bass ebe schlecht. Ja, mee wat soll dat? Hä? Ech schéissen no vir, diven an diven donieft. Hä? What? What? Schéin Coin unzuel oder? Age restriction. Am Fong, ech weess net. Ah, lo okay, lo ass los. Wat huet dat dann mat Age ze dinn? Dat ass einfach eng Ja, nice die hunn ech Zuel. dofir geholl, wat ah nee, ech mag als wär. Ja, ja, dat war alles geplant. Also als géif ech schon mal Kopf neu maachen. Äh, RNG Manipulation. Ëmmer. Oh. Ech gi grad vun deenen Loftspeichdinger. Witzeg ass, ech hunn Age Restriction gesot ouni op de Stream ze kucken an du war et och nach op 79 an ech wusst einfach schonn dass et wéi eng Zuel et ass. Ma natierlech, An wat elo soss? Déi déi nokucken, fir déi mécht et elo Sënn, fir eis net. Nee, elo net méi. Ja, ja, mee ech hunn einfach random gesot, hätt genauso gutt kënnen Oh mäi. 24 sinn. Kuck dat un. Hä? What the hell? Oh, dat dat war grad sou eppes. Moment, ech fënn et. Ey, dat war doch immer so, what the fuck? Lol, lol. Oh, den huet mech komplett getroffen. Please don't kill me, please don't kill me. Oh fuck. Oh Mann. Oh nee, äh, wéi muss ech goen? Ech hoffen deen heiten. Dee Moment wou ech deng Route net méi kennt. Gutt, bravo. De Moment wous de grad Stages mëss, mee du kenns d'Route mol net, dat heescht du verkaus komplett. Dat dat ech dat. Ah putain, ech kann mol casual Saachen domat maachen. Ah jo, Age Restriction. Ah mince alors. Amplaz Mario. Mhm. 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 What? Mengen och. An dann iergendwanns kënnt nach French Restriction fir déi Leit déi Gëss automatesch gebannt wann tranquille oder bien geswiped gëtt. What? Okay, deen krut ech laang schon net net méi hin. Der verkackt de ganze Stream an dann op eemol mécht de geil Twister. Wait, wat? Wat? Ja, mee ech sinn einfach am Movement en général grad e bëssen, ja, rëm French Restriction. Äh, bësse gaakes. Bësse wat? Gaakes? Ja. Ech man iwwregens eng Cluster, als wär deen, als hätt deen nämlech geholfen, dass ech De ganze Raum nach eng Hu mer Kéier. verstanen, hu mer verstanen, dass du schlecht bass. Sou. Do musse mer zwar nach e bësse puer mol méi öfter duerchlafen, soss gëtt dat näischt. Okay, et ass nach Zäit, awer. Das keng Zäit méi. Ni Zäit beim Speedrun, dude. Stimmt, du muss quick goen. Quick. Fast as fuck. Ich muss och lo mol kucken, ob iwwerhaapt lo den Update iergendeppes méi einfach mécht. Ich meine, soll se net, awer iergendeppes mécht dat et. Nee. Wat? Ni nice. Stream komplett futti gaang. Ja, ech weess, nice Roman. Ah, jep. Ass da wierklech grad gecrashed? Ja. Geil. Gutt gemaach, Windows. Irgendeppes mat OBS-Verbindung, blibla. Blibla blu bla bla bla. Genau. I get it. Réischt bei Seaside. Wéi laang leeft dee schon deen Boy hei? Eng Stonn 14 Minutten. Du. Also den Stream leeft scho sou laang. Jo. Bis dahin. Ist die bei Seaside? Ich meine, das hat das World Record äh, Speed. Pace. Pace. An och äh, PB Pace op jidde Fall. Wie wat PP? PB. Ah, ech hu Pipi verstan. Mann, wat soll dat? Ah, fucking Kevin. Um, yes, please um, make me alive. Yes. Boah, nice, déi krut ech instant hin. Et huet sech gelount do eng Kéier sou 30 Minutten hänken ze bleiwen an dat 1000 mol ze widderhuelen. Ech fannen Seaside einfach mega cool. Ah, ass dat ironesch oder? ah, ass Stream gecrashed oder sinn ech scheißt? Kann sinn. Also bei mir geet de grad nach. Bei mir och. Okay, mein Internet huet kee Bock méi. Hey, mir héieren dech awer ganz normal. Ah, lo ass en erëm gutt. Okay. Ah, nee, okay, awer kee Bock méi. Du bist de late mat mer heiansdo. Nee, okay, da wär so wierklech näischt méi. Oh, geet wierklech net méi. Mäi Stream ass och rip. Ah dach, lo geet erëm. Hä? Hä, bei mir leeft déi ganz Zäit konstant. Ech weess net ob ech. Oh, et si 7 Zuschauer. Soll net ofstierzen. Okay, ran. Lo ass 6. Dat ass e Schäiss. Am Fong, ech kann och Shovel Knight einfach am Hannergrond lafe loossen. D'Musek ass ze gäil, ass mir egal ob ech spillen oder net. De Stream laggt konstant bei mir grad. Ass bei der och sou, Killputzen? Ähm, nee, bei mir ass normal. Wéinstens bei engem do, deen et geet. D'Chance ass 1 zu 3 iwwregens, also Ja. 6 Leit kucke vläicht grad zwee no. Ah ja, ech muss hei erop. Oah, okay, dat hunn ech komplett vercheckt. Net gutt. Ech sinn hongreg. Dann Same. eat some food. Baguette. Meng Eltere gammele grad an der Kichen am Stull. Oder ech sinn asozial, ech hu kee Bock mat hinnen ze schwätzen. Nee, mee ech wëll, ech wëll, ech wëll. Asoziale geet putzen. Ja. Boah, so, wat kann ech iessen? Ech weess, ech huele mer Mandarinnen, ech kommen zréck. Äh, nee, aner Fro. Hm? Wat hunn ech vergiess? Mir feelt ee Stär. Ähm, dein Liewen. Mir feelt ee Stär. Ass Hä? net deen, ass net deen äh, während dem Schwammen an enger Grott, wous de riets muss goen? Wat hunn ech vergiess? Fuck. Lol. Hues de dee vun der Chest geholl? Hues de dee vun der Chest geholl am Tunnel? Wéi en Tunnel? War an aneren do virdrun. What the hell? Deen, deen grad. Goddammit. Hä? Ok, waart, ech ginn nach eng Kéier Déngens. Dat war jo komplett fail lo. What the Hä? Wéi kann een sou braindead sinn? Hä? Boah, ech kommen direkt zréck. Du hues léiwer dee Problem geléist, wann ech zréck sinn, ne? Aha. Okay, den doten hunn ech. Okay. Weider. Och. Den! Oh mein Gott, wat leeft? What the hell? War de wierklech dommen? Ja. Komplett retarded. Okay, ja. Wow. Wirklich impressive. Wird mal eine Lehre sein. Mir guckt da wéinst. Keine Ahnung, hat so instant Speedrun gemacht, ich den auch vergessen. Also. Keine Ahnung. Das nimmt Practice. Practice ist immer nice. Mmh, zréck mat 3 säfteg Mandarinnen. Hues de fonnt wat fir een s de verkackt hues? Ja. Wat fir een war et? Ähm, wéi soll ech der déi beschreiwen dann? Ech kennen se quasi all, ech kucken ze vill Speedrun vun Odyssey. Ma deen an der, wann s de dee ganz uewen do geholl hues, weess de, deen dee sou mega héich läit, an da gees de an den, an d'Tube, gell? Mhm. An dann gees de an déi Grott, wou s de. Wou s de elo walljumpen muss fir lénks ze kréien, ne? Ja, deen hunn ech vergiess. Oh mäi Gott. Richteg fail. Ja. Wien ass dann wien ass dee Kai Sun Chen? Schreift einfach lol. Wee kann dat dach sinn? Ech weess et net. Ech weess och net. Aktiven Zuschauer. Ja, genau. Ech weess och net vu wou en de Streamlink huet. Hm, ech och net. Hat ech scho jeemools iergendeppes mat TL oder sou ze dinn? Nee. Landchen, dat gëtt et jo och nach. Dir Punzen, du weess schonn, mir nennen dat ironesch, gell? Nee. Nee, weess ech wierklech net. Hie kuckt ni an Discord, also. Also wéi, hie krut de Link. Ech hunn natierlech e bëssen hei Werbung gemaach. Ja, okay, soss wär dat. Muss ech schonn. Wollt e Practice nëmmen. Dann, hey Kai. Dat dat ass déi schon verpisst. Ass dir nëmme 6 Zuschauer, awer. Ciao Kai. Mach du was. Nintendo Team. Lo spontan oder offiziell? Huet e gefrot. Äh, nee, dat ass offiziell. Si sinn gesponsert vun Nintendo. Wat laachs du? Das geht, das. Dude, Dir kritt Amiibos an äh, Mario, äh, Mario, pff, Nintendo eShop Kaarten fir den Tournoi. Dat ass, dat ass geil. Dat stëmmt schon. Oh Gott, Mann. Oh Gott, wat machen wir? Souguer de Blackstar seet. Ja, wann hie seet, wat hie seet, ass. Xbox sponsored by Cactus. Natierlech. Hey, wéi kennt dir do op Nintendo Team? Keng Ahnung, wahrscheinlech TL. Description oder sou vun TL YouTube oder sou. Oder steet Nintendo Team? Hashtag Zanter Nintendo 11 Joer scho Team. Presozil a schonn ouni E-Sport Drëmmereien. Wat? Okay. Wéi? Fir wat ass deen nach do? Also ech hunn dat natierlech grad geschriwwen, well ech si jo deen, dee grad streamt. Hey Ben oder Blackstar oder wéi och ëmmer. Jo, Ben. Den ass net online op Discord. Jo, deen ass ëmmer sneaky hei, mécht sech offline. Aha. Aha. Sneaky, Mann. Expo, äh, goes gebusted. Ech verschmiere meng Maus grad mat Mandarinensaft. Also, What the hell? Mandarinen sinn zwar fucking geil, awer meng Zänn sinn ëmmer sou ranzeg nodeems ech se geschielt hunn. Zumools déi doten, dat sinn bluddeg Mandarinen. Ech weess net wéi een se op Lëtzebuergesch nennt. Bluttorange. Ja, Bluttorange, wéi och ëmmer. Bluttorange, dat ass keng Mandarin. Nee, dat ass Blutmandarin. So einfach Bluttorange, Mann. Sinn do Trabanta oder verwiessel ech eppes? Nee, nee, dat ass Pampelmuss. Nee, what the fuck? Nee, nee, dat sinn, sinn Mandarin an se si rond. Dat ass Blutmandarin. Sinn se méi séiss oder einfach d'nämmlecht? Nee, dat ass d'nämmlecht. Se si fucking, nee, déi vill, vill besser. Sinn se verbessert? Nee, ech huelen ech hunn normal méi méi gär. Ech hasse séiss Fruit. Also net dass ech hasse mee zum Beispill Äppel hunn ech vill méi gär wann et ganz ganz nach e bëssen wéi nennt dat? Jo nach net sou räif. Ja genau. Jo ech och, wéi en Apel dee muss sou richteg haart sinn, scho bal ze haart. Nee Mann, what the hell? Dach, ma ja, wann du sou mëllen Scheiss wëlls. Ah nee, ja, dat ass jo bal scho Oh boy, Kompott. Ben, wat schreifs du do alles? Ech hu Meldo.lu gelies, do ass awer wonnerbar Punkt vun den E-Sport dat ass ja wonnerschön. Nee, oh mäi Gott. Wait, wat huet e gesot? Sekonn, Anscheinend Eldo.lu seet, dass soulaang de Staat net E-Sport als Offiziell unerkannt als Sport, also de Sport, also wéi och ëmmer. Nee, dat, dat sinn einfach casual Bullshitters, déi dat soen. What? Ass net geschitt. Wow. Äh, de Radio ass bei mir schon zënter 4 Méint net méi ugewiescht. Dat géif de Game Moment gutt kommen, awer et sinn Leit, sinn Leit fir Events kucken. Dat ass halt wierklech esou. Gammelland. Ja, das ist Gammelland dann. Äh, wann een nach näischt do matkritt, den Ben ass elo nëmme sou Frënd vun äh, mm, VGLO, jo, ich weess. Also. Dat, dat hat ich schon verstanden. Ich schon Trends äh, op Discord schon gesehen. Trends? Discord-Trends? Nee, Rants, oder wéi och ëmmer, R-A-N-T-S. Rants, ich nicht gut auf Englisch. Ah, Rants. Ja, wéi och ëmmer. Oh, firwat kann ech dat net hin? Also, wat muss ech. Lexer, G2, best team. Okay, also. Ech muss wëssen. Off context. Ah, okay. Okay. Wow. Ech mengen ech hu fonnt wou de Kai dat gesot huet. Description vum Channel vum Team Lëtzebuerg, also dem Youtube Channel. Dëst ass e Youtube Kanal vun dem klengen lëtzebuergeschen Nintendo Community, déi sech haaptsächlech mat Nintendo Saachen ëm d'Lëtzebuerg aus ausernee setzt. Wat am Fong logesch ass. Soll ech Turnip Skip léieren? Ja, wat si? Zwar schwéier as fuck, mee wat si? Mat der Goldeger awer, gell? Well d'Goldeg. Ah, d'Goldeg oder net Goldeg, ech weess et net. Nee, nee, ech mengen déi. Äh, mat. Du, du muss den Turnip, also den d'Fruucht, mega wäit dem Schiessen. Also du hëls, du hëls déi Turnip an mëss da sou no wéi méiglech hei eran sou. An dann Nee, ech hunn se gekillt. Äh, an dann muss den Hammer, äh, also sou de Pannenbruder hei huelen, wéi och ëmmer een en nennt, keng Ahnung, Pan Brother, Alter. Ähm, an dann muss de dech tëschent Turnip an de Cage stellen. An dann fält erëm iergendwéi capturen. An dann kanns de wierklech. Ach, ech erëm Mee fir dat fast ze exekutéieren. Ja, ech weess och net genau wéi et geet. Ech mengen, et muss souwisou vill méi no sinn. Im Moment huet keng Ahnung huet wat er mécht. Sou muss deen sech gefillt hunn, deen dat heite rausfonnt huet. Hä, mee. Ah jo, okay, ech muss soen, d'Mandarin, hm, dat ass net nämmlechte Goût wéi eng normal Mandarin, dat ass hammer lecker. Mann! Wie geet deen? Oh, snap. So den arme Pan, Bro. Die ganze Zeit gedinges an angedingens zu Please end my life. E gudde Jong Kyong am Stream. Hoffen dass Mario Kart op der Playstation. Guten Abend. Oh nee! Wann du dat grad gelies hues, dann F, gell? F to pay respect. Wéi, firwat kréien ech deen ni dat Ding? Ja, do, an dat anert. Soll ech einfach kucken, wéi den Turnip Skip geet oder net? Ja, guck. Okay, ech man mol weider. Ganz du kinnt den Oliver hëllefen. Oh nee, ech kucken net méi net. Du gemeint, dass du das Ah. Ja, also ich nur gucken, dann Oliver wenigstens. Ech weess jo net. Hallo. Lee. Ähm, ech wëll lo mol den äh, Template do aus äh, äh, worken. Naja, brauchen wir och nach machen. Ah ja. Kucken. A ween soll mer dat schécken? Ausprinten an den Sekretariat. alles. Nee, Harry. Wär cool ech déi Style op mannst kréien, dass en op mannst iergendwou akzeptéiert. Dat ass kee Stage, du gëss esouguer bezuelt. Dat nennt, nee, e Stage op Franséisch seet een och fir Saachen déi bezuelt sinn. E Stage ass alles wat net CDI oder CDD ass. Oder wat auch ëmmer nach fir Kontrakter. Ja, ech hu kee Plang vu Kontrakter, also gleewen ech dat einfach. Stage, wann s de Stage so der einfach, dat ass en, en, ähm, eng Aarbecht, wat s de mëss, mee du weess, du wäerts net eng Karriär direkt draus maachen. So, so. Also am Resüméieren. Well dat heisst einfach de Jazilitas Jakob Template. Da steht du jetzt. Geklaut. 12 Brüder lecker. Lies Zeit- halt Zeit- einfach den Dreck. Wir sind aber fucking Stream, du Spaß. Ey, jo. Zeit null Rücksicht. Gell. Und was man darüber schwätzt, sind so ein bisschen, hm, ich passe, passen auf, was so, das sieht man einfach den ganzen Dreck. Das ist so geil, Mann. Éischtens Das- Virnumm mat Nonumm an dann nach nach. Ja, gell. Ey, ich hab keinen Nonumm gesot. Ah, da hunn ech fuck. Oh mein Gott. Fail after fail, Mann. Das, das, das ist so, fängt so Leute, dass die Sache geschehen, do Stream mat gëtt äh, einfach- Facebook-Party, die, Die gëtt einfach instant gelöscht, Mann. De Stream gëtt erofgelueden, gesensort an erëm eropgelueden. Nee, sécher net. Dee gëtt einfach gelöscht a fäerdeg. Oh, du mëttlerweil 5 Likes. Mann, Mann, sag. Damn. Du bass awer Verspéidung, du bass schon do seit langem. Ech hunn d'Gefill, desto méi laang een de Stream kuckt, desto méi Verzögerung kritt e, well ech hunn mäi Stream elo déi ganz Zäit ugehat an ech war elo um Ufank vu Lunchen an sinn awer elo mat Lunchen fäerdeg. Also bei mir war ech, ech verstinn et net, egal. Oder Maus. Sou, elo kënnt Horror, Horror pur. Du muss déi 3 Bosser hikréien. Mm, rip. Ja. Die Mandarin, die sabbelt wie Müll. Nee, die sabbelt. Nervt. Ah ja, du könnt nach äh, Dark Souls 3 hei. Hä? Oh. Ja, am Stream. Dark Souls. Dark Souls Spiele. Ah. Scheiß Bus. Ja. Was du Boss am Mario. Er muss iwwer. Okay, mat engem Mikro eng Mandarin iessen ass nerveg. Mei Gott. Okay, Fun, Fun Fact. Wann s de op enger Zipline bass, also wann s du eng Zipline bass, dann, an du rësels, gëss de net méi schnell. Wow. Ass net schéin. Gëss de net méi schnell? Nee, dat ass nëmmen, dass et, also du gëss wahrscheinlech souguer méi lues, well, well s de, well s de villäicht Energie produzéiers. Oder well e probéiert eng Animatioun ze maachen. An nach e Fun Fact bei deem Déngens hei, bei deem. Wann s de ukënns, also wann s de ukënns op der Plattform wou den Déngs ass, wou de Boss ass, dann, aua, dann bréngt et näischt iergendwéi nach ze waarden, déi nach no war. Also kann vläicht. Ech maan den Boss iwwregens dat lénks. What the hell? So vill zu gutt platt, awer egal. Oh, wat muss ich Egal, Dark Souls fäerdeg. Lo back to Mario Odyssey Speedrun, okay. Nee, dat ass wierklech krass, also keng Ahnung, an deem Spill hunn se einfach sou verschidde Grafikelementer einfach sou zesummegeschmass, déi awer alleguerte gäil ausgesinn. Dinosaurier, lol. Ja, Und dann, gell, dat und dann nach den Draach, lol. Einfach déi normal Mënschen, déi nieft dem klengen Papi kämpfen a Mee ze passen awer wierklech. Ja, Ja, das dat ist ass irgendwie geil. Mee den Draach, what the Am fuck? Fong, wann een drun denkt, da si se logo logescherweis déi Aliens. Ah nee, Mario a Luigi am Mushroom Kingdom sinn Aliens. Ja. Mushroom Kingdom, déi sinn einfach op Drogen a stellen sech alles nëmme sou vir. Oh Mann. You have terminal 9 cancer, Luigi! It was all a dream! Ah, gudde Vinesauce mat senger Mario-Lore. Ech mech gemute hunn, ass iwwer ass meng Mamm eropkomm an huet mer sou eng ultra geil Brezel bruecht. Als Entschädigung, dass et nëmme Baguette gëtt. Ass einfach sou. Fuck, ech mengen dass e Mandarinischen Mandarinnstéck-Schuel iergendwas gefunden huet, ech fannen en net. Wann deen a meng Truhe gefall ass, das Mandarinnstéck-Schuel, wie kennt et net? Sou e mini klenge gell, déi einfach opgeholl. Ah nee, das hei niewendrun, oder ass et deen? Leo, please! Lo muss Sherlock drop ginn a probéiert fannen ob du war. Ah. Gutt probéiert, I guess. Hm. Ja, also hei gëtt et halt esou e Trick, dass de deng äh, Kap uewen bei de Filter geheis an wann s de erofgees, du huels den Speer an dann rësels de, fir dass deng Kap bei den nächstméiglechen äh, Géigner geet. Dat war schon ze gutt. Oh nee, Bump. Nice. Nice. Gut gesehen. Dee war och geil. Dee Bump. Mhm. Schon Ich war amüsant. gemeint, der hat, der hat mam Stachy gemeint. Mir dann einfach den Dingens für die kleinen Abschnitt war noch mit immer. Ah, du greif meng Brezel. Jo, Oliver. Fun Fact, si hunn realistic boobs Physics op Mario senger Nues applizéiert. Wann an d'Cutscene kuckt, ass wierklech Wat huet dat elo mat Boobs ze Ma well déi meeschtens fir Boobs sinn, net fir Nuesen. Wat? Hallo? De Moment. konnt de wat maachen, einfach nëmme op dech, op dech gehofft, lol. Du ass philosophesch Fro, Bass du de Mario oder kontrolléiers du de Mario? Hm. Kontrolléiere wär zimmlech krank. Oder wéi eng dass en einfach op den Doud stierze loosse kann. Ja, genau. Ja. Du iwwerdreifs et ëmmer erëm, Mann. So mal léiwer du bass de Mario. Du bass fir deng eegen Destiny verantwortlech. Okay, fair. Fair enough. Fair enough. Méi Likes wéi Zuschauer. Nice. Ëmmer beschte Schütze. Am Fong echt gutt. Oder der crasht, well dat heescht dann, dass alleguer zu gebuscht ass, well de Stream ze schnell mir vergiess hun hire Like fortzemaachen. Ech hunn en enker eragepusht, geliked an ass erëm gebuscht. Dat hunn ech bei de Bon, honestly, dat maachen ech oft bei Videoe vu Kolleegen. Ech schwämm vun de Video ze kucken, mee ech wëll keen Aarsch, dass deen erlaabt ass. Naja, dat ass genau dat. Ech bin aktiven Zuschauer. Ah, ech och. Musse kommentéieren, déi schlecht. Ja, ja, spammen kaputt. Nicht sinnvolle Sachen. Ech kann net, meng Fanger si voll mat Mandarinenjus. Same, dat war och bei mir Plang fir wann déi ganz Rinn bei den Kopf geet. Et gëtt sou Salzbrezeln, déi sinn absolut den AIDS. Dat ass AIDS, AIDS. Dat ass awer lecker. Ich will den Salz nicht probieren. Es gëtt so warm Gerichter, aber so komisch Oh mein Gott. So weiß. Also, gutt. Hunn ech den leschten Ding net. Ah jo, dat gesäit een gutt aus. Dommage. Mee et war awer mol nach net guer net guer net guer net sou schlecht. D'Fro ass elo ob ech den Mecker hikréien. Nimools. Ok, Hutmacher. Ech man den Hutmacher. Wees du fir den Lex gëtt? Den Mecker. Oder wéi och ëmmer den. Watch and see. Ja mee ech sinn nach laang beim Hutmaker. Oh mäi Gott! Kuck wéi ech dee gereckt hunn! Oh, du hues fast bei alles gemaach. Ja. Sexy. Holy moly. Dat war Gold Split um Boss. Also um Eenzelboss, ja. 100 pro. Without a doubt. Without doubt. Doubt. Am Fong déck Duuscht, wann ee sou déi ganz Zäit schwätzt. Mhm. Ëmmer fir an den Stream eng Waasserfläsch ze nimm. Ja, ech hunn, ech bemierke grad. Mee Waasser. Punkt. Nee, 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 Snickers Juice. Woah. Guck mal, erfonnene Produkt. Wow, Snickers ass schon erfonnt. Ja, so eng Mëllech, so mëllechméisseg, mee halt Schocklasgoût schon, mee éischter so Snickers. Ne? Also mat Nëssen. Also ouni ganz, ganz vill Kakaoen. Nee, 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 Nëssgeschmack halt. Ja, ja. Ja, schwätze mir so drüber. Ich muss in de Stream eben entertainen, ne? Mat Trash Talk. Oh nee. Ja, genau. Oh nee, Whip indeed. Oh, war dat. Okay, so wir können nichts. Keller. Oh, Princess. Wow, schéine Lex. Wat ech net verstinn ass, du verpatz d'Minibusser. Du kriss, du kriss de, de, den Mecker vum Game. Hallo. Mam schéisste Skip Game. First try, no. Weess net wéi laang. Maachen esouguer nach zimlech safe, also waarden vläicht e bëssen méi laang, mee dann hunn ech se safe. Jo well dat ass domm dono weist den Timer wou et ass. First try, perfekt. Holy shit, also perfekt fir dat wat ech elo maache wollt, also genau sou wéi geplangt. Lol, rip Mekka soen ech dozou. Gesäit gesäit wierklech perfekt aus. GG. Zweemol e Gold Split, also theoretesch Gold Split op op e Practice Run, dat ass nice. Naja, mir ginn dovun aus. Jo, also wéi perfekt se woren, wou et se méiglech quasi, dass et net explosiv. Dat war ech net, dat war de Sessel. Gutt gesteert, Dude. Das war nice. Nice. So, wann ech lo Moonskip och nach First Try erëm hinkréien, dann. Oh komm schon, du hues jo säit laangem net méi gefailt. Nee, du hues och säit laangem net méi hikritt, also probéiert. Ja, okay, well ech einfach net laang gespillt hunn. Lol. Schlussfolgerung, Laang net krass. gespillt huet. Gutt Lëtzebuerg. Ja, ja. What is this language? Cutscenes are so cool to watch. Am Fong de Mario Odyssey Code ass e bësse Bullshit. Plot Twist, Deng Girlfriend married eng Turtle op der Mound. Dat kléngt sou domm. Plot Twist, Deng Girlfriend married eng Turtle, einfach eng Turtle. Dinosaurier. An den de Bandicoot do och nach hu Leit esou gesot sou jo mellt iech oder dir sidd esou raus an esou an do ass de Joé dobäi. Ech duecht am Fong hie wär ee vun deenen e bësse méi aktiv. Hä? De Joé Pingu. Ja, keng Ahnung. Wéi ass de Pingu net méi aktiv? Oh nee. Also Nee. en e gëtt mol vum Ben esou e bëssen esou gesot op esou e bësse geflamed dass en net hikritt dat Emote opzemaachen. Geflamed? Naja, net wierklech geflamed, halt esou Ben-méisseg, dir sidd gewarnt. Ben-méisseg. Ben-méisseg. Dat ass esou geil. Ben-méisseg. Kléngt toxic. Ii, Moon Movement. Hal op, Mann. Wëlls du wierklech Friends Zensuriséierung maachen? So, wat? Friends? Ah, nee, ich guck da nicht hin. Sphinx, äh, Sphinx verkauft. Ja. An dann éischte Sprong. Ah, nee. What? Oh Gott, okay, dat dat war wieder. Oh, second try. Come on. Nee, hätte ich net de second try. Ja. Dach. Ah, nee, du warst scheiße. Wis du net gehuttet oder äh, dein Hut geschoss? Ja, nee, mee ech wollt am Fong. Oh, wat soll dat? Hä? So? Such a crappy So? movement. Oh mein Gott, mein Mumu. Oh, dat geht grad guer net, gell? Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Leo, stop judging. Ech judge net, ech hunn nach ni gespillt. Naja. What? Oh mee, hä? Ass dat ee méi? Hä, das kommt komm ich ëmmer instant erop. So. Das ist nach eng Kéier probéieren. Obwohl schon net gutt. Tja, hues du net. Ah, okay, krus du net. Ja, bëssen. Nee, maach net. Ech wëll net d'gäil Musek vum Mantis dran. Nee, ich krut den net. An nach e, nach e, nach e Plot Twist dobäi, Turtle ass sexy ugedoen. Hunn ech jo grad mol sou bëssen op Discord den Ben eng richteg fett Noriicht un der MK8 Gitarr gemaach, un e puer Leit, ënner anerem mech, dass se mol solle bësse Matcher spillen. Jo, wat soll dat? A well ech kee béise Mënsch sinn, schreiwen ech elo mol, beziehungsweise well ech net wëll, dass meng Telefonater fléien, sou gesot, schreiwen ech elo den Titel, deen de mech virdrun geschriwwen huet, an da spillen ech e Match, also mir gesinn eis, ciao Boys. Ok, sou. Oh, déi Boss, geil. Ech ginn net een, ech ginn net eens mat deem Kampf. Verlaf, mech erwischt. Du gesäis iwwregens, dass ech nëmmen déi riets Hand rëselen, well ech geworf ginn mat der lénker. My right arm is a lot stronger than my left arm. Also Pferd ass scheißegal wéi héich ech spréngt, geet nëmmen dorëms dass en mech um Bonn mécht. Och geil. What? Als ob das nicht wahr ist. Schon Bossmusek awer am Fong ass scho geil. Wéi de krut ech dat? Ah jo, mir hunn nächst Woch Vakanz. Hunn ech scho vergiess. Vakanz. Jo, du hues den Enn Vakanz, dat ass dat ass esou gutt dat. Oh, ech si lo nach gestuerwen. Mal. Dee Meme, Foto vum Elon Musk an doniewendrun eng Quote, déi wahrscheinlech fake ass, I'm now shutting down SpaceX because SpaceX rhymes with gay sex. Miss mir with that gay shit. Oh, put. What the hell? I cry every time. Oh, nice collisions haut. Zerfliddert. Ja, nice Telepathie war se. Ass dat eng nei Step einfach an do eranzerennen? Ja. Deemno wéi kréien ech et eben och net hin, men dat I didn't figure it out yet. Also nei ass en net, awer Jo, also nei par rapport zu all déi Saachen déi ech seitdem ja. Hype fir geil Musek. Wéi what? Ech hunn nach extra gewaart fir dass ech kann resetten an dann muss dat trotzdem net. Naja, total golden. 2D skip incoming. Wanns du bei 2D stierfs, ech bréngen dech ëm. Ech hun deen nach nie probéiert an krut den hin. Hey what the hell? Ey dat war first try, also wierklech first first try. 2D skip. Du hues am Fong keng Zäit ze gewonnen, well du hues en eng Kéier retried missen. Ja ech weess, a wann ech schon net, a wann ech schon gefailt hätt, dann hätt ech 30 Sekonnen verluer. Dat ass einfach guer net worth. Nee, Style. Lénks vir an da muss du den Tour. Nee, ech hunn Speedrun gespilt, du muss den nëmme riets lénks gemaach. Gott, das frustrant. Den Tour de fir fir d'Déngens ze maachen. Ah ja? Ja. Dat war ganz um Ufank, wéi et nach riets lénks gouf. Ah ja, ja. An ech hu mech dru gewinnt. Sou. GG. GG, ja. Ech GG. Also iwwerall verkackt ausser Mecca, dee war nice. Ja, mee ech muss erëm an den Feeling kommen. Ech krut erëm eng Noriicht, dass ech krut d'Noriicht, dass TL streamt. Stëmmt dat? Ech weess net. Waart, ob TL streamt oder ob ech eng Noriicht krut. Das, das, Oh nee, das, der- gutt, das, das gutt, dass die Noriicht äh, guer net Verspéidung ist. Nee, nee, ech krut déi scho virun zwou Stonnen. Das ist okay. Lo gëtt d'Turtle nach eng Kéier an den Head gekickt an dann ass et nice. Probéieren dann iergendwéi nach villäicht Turnip Skip ze léieren, dee wär funny. Dee wier geil ze wëssen. Alles wat ech elo vergiess hunn, weess ech jo dass ech net méi vergiessen, zum Beispill Seaside, dat huet mech scho geléiert. Ja, also Wéi ee Boss hunn ech einfach verkackt? Lake. Lake. Hunn ech mol net gesinn. Lake och. Jo, mech dat souguer. An ze kuerzfristeg Memory. Déi nächst Deeg dann richteg, dann richteg an de Speedrun Dinges kommen. Aber, aber, aber wat ass lo, da muss Shovel Knight lass du Shovel Shovel? Shovel. Nee, net. Da gëtt mol e bësse kritiséiert, deregeréiert. Ah, nom Game Mode, ma, ma. Ah, Sand, Sand Route an sou. Sand King. Beim Kaktus. Vläicht nach Bowser, do gëtt mech nach iergendetwas ganz anescht maachen. Ja, ech weess net méi genau wat war. Also sou kucken ob mat 1.2 villäicht nach iergendetwas geännert gouf wat méi wichteg ass. Freund van Discord, guys, help. Ja, an och, oder wéi ech Tipps fir de Kack Bowser freck ze kréie gell, also schnell. Mhm. Also natierlech, et géif net bréngen se einfach méi oft ze spillen, ze maachen, mee ech verstinn, also du muss halt mega schnell a seng Fress goen an dann den esou direkt den Hutt klauen, mee ech hu jo probéiert an dann eben och mat deem iwwert den Hutt an dann, also iwwert den Hutt sprangen an dann eben se och direkt snacken. Muss ech alles nach eng Kéier kucken an da gëtt richtege Speedrun gemaach an da villäicht PBs geknackt. Wéi vill Leit kucken elo schonn, obwuel ech nach am Ufank nach net fäerdeg ass. Jo, fäerdeg ass. Stream ass fäerdeg, Boys. Kënnt elo, kënnt elo Okay, bye. Now you can remove your like and Ja, dir kënnt elo esou maachen, also ophale sou ze maachen.